Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibihi wa rasulihil amin. Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul azim. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para ulama, para masyayikh, para sepuh, sedaya guru ngaji, sedaya pun sangat beten kula ta'zimi. Nakhussu bidzikri sahibud da'wah, sahibul bait, Al-Fadil Kiai Haji Ainun Najib, juga Kiai Arsyad, Kiai Anwarul Fuadi, sareng sedaya kiai selain nyon sepora dan kula tak bisa nyebutaken semepon sedung persitung, tak ngurangi rasa ta'zim dan kula ajunan. Atalallahu a'marakum wa matta'ana bituli hayatikum. Sedaya tokoh masyarakat Kong Langkong, Bapak Glebun, Anduleng, sareng sedaya perangkat kelengkapanipun sangat kula hormati. Juga tak lepas segenap panitia peringatan Mauladan, para rabu hadirin hadirat, sedaya undangan para rabu sedaya pun sangat beten kula muljaki. Ngawali pemator kalaban ngaturakin pocih tasyakur alhamdulillahirabbil alamin da ajunalipun Allah subhanahu wa ta'ala, seraya ngaturakin songkem ta'zim salawat taslim da Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sedaya keluarga dan sahabat-sahabatipun. Kesempatan malam hari semangkin beten kula sareng ajunan sedaya bisa aki pangki aki lengki dalam majlis mubarak dinto. Seperti tahun-tahun setepongkor bencukan tempat-tempat lain, umat Islam khusus epon ahli sunnah wal jamaah, lebih khusus An-Nahdiyah, setiap bulan Maulud abadaakin acara areng sareng along polong mau selawat bencukan yes'e kelaban pengajian. Sambutan Sahibul Bait Kiai Ainun Najib Ki Puru sangat berharap bahwa acara malam semangkin Kak Dinto bekal terus terlaksana istiqomah sampai bahkan iterusakin sareng nak potoh dan ku ajunan sedaya sampai hari kiamat, amin Allahumma amin. Ben alhamdulillah acara Kak Dinto cepon ampun berjalan berlangsung telo tahun. Sekaligus Kak Dinto nandhaakin bahwa acara malam semangkin Kak Dinto, Mauladan malam semangkin Kak Dinto, penegasan
dadi bukti juga dadi tanda deka keterima acara-acara sebelum epon. Ida buakin fa inna min alamati qabulil a'mal hiyal hasanat ba'daha ala tawal. Sebagian tanda keterima amal bagus kula panjenengan sedaya iki kadinto ngelakonin ngelanjutakin amal-amal bagus kadinto neng bekto-bekto si bakal datang. Tandana moloden tahun sitepungkur keterima tahun semangkin bedepole. Tandana moloden semangkin keterima keratu dajunipun Allah maka tahun pole bedepole. Ini sebagian tandana bahkan lebih raja, bahkan lebih meriah. Sebaliknya tanda amal kak dinto ketolak bekto-bekto selanjutnya amal kak dinto lo lakoni pole otabe bahkan tanda dosa lo sepora ngajak dek kedosa selain bahkan dosa selebih raja timangkana menabi panjenengan sedaja teroni nga tandana panjenengan sedaja umpamana asedekah bade sombongan pembangunan musola panjenengan nyumbang 100.000 marini ke panjenengan bingung lo oning ari tang sedekah 100.000 diketerima penje ini kegempang tuh orang mun panitia intar narap dok jompong sampean pas sampean ndak abli boleh ini ketandan sedekah seadaan keterima napan boleh abli sebanyakan tapi sebaliknya mari sampean nyumbang 100.000 pas panitia entar boleh dek sampean pas sampean cengeng tapi sampean angok-ngokan apa bae milakan nawe sampean lo abri ni ketandana saada lo keterima cak meduran sampean lo judua sedekah sepeni kejukan amal-amal selain jadi panjenengan sedaya abajeng malam tahajud apa jeng hajat terus bisa langsungakin bisa lanjutakin berkesinambungan ini ketandana tahajud sampean keterima kayak mau pas ambu pas pege ini berarti sampean jerah ini ketandan lo keterima ini hanya sebagian tanda otabah sebaliknya ala kudusa kadinto selain ian cam siksa pagi nang akhirat ini kejugan mana bilo esepora san Gusti Allah Ta'ala ngajak dek ke ala kudusa selain maka orang ala kudusa kadinto orang jahat atau orang mursal atau orang nakal kadinto lo langsung jadi sekaligus bedesantre nang ponduk hoso santri kak dinto bejeng soleh gempeng romoro pan sepenapan puluh tahun peleman dari ponduk santri kak dinto temulu abejeng maka kak dinto ganjidi lo padeng-padeng lo abejeng asal santri kak dinto peleman dari ponduk abejeng kena bi bajeng sunat qobliyah ba'diyah berjamaah mari nikah santri kak dinto ambu lo berjamaah mari nikah lo asunat qobliyah ba'diyah tapi kipa kuna bajeng mari nikah ngahirakin bajeng mari nikah mau keluar bajeng dari baktona tapi ki ikoto sajen abid nikah sajen abid akhirnya lo abajeng sama sekali karena dosa kak itu manabi lo esepor Gusti Allah Ta'ala bekal ngajak dan kedosa-dosa selain ben selebih raja sama persis kalaban kelakuan ibadah amal soleh ketika diterima san Gusti Allah Ta'ala maka bekal ngajak dekah amal ibadah selain ben biasa nah istilah sekapra kak dinto pasang neng ibadah haji
nyaman haji mabrur. Haji mabrur ni apa? Haji saya terima sehingga datang dari Mekah orang ni kesajian saya. Senyatan selain pada situ aja. Moloten mabrur, pejeng mabrur, ngaji mabrur, ben lain sama saja. Para abu sangat amul jakin. Dalam moloten kak dinto kesempatan semakin sarang panitia yes kalaban mau selawat arang sarang sikak di kak dinto inti dari acara moloten. Ben di samping kak dinto juga Tengku Pansinas saja yajak arang sarang maus hadiah Fatihah, maus kalimah thayyibah, tahlil kaangkui ekeremaki ya toraki dak para sepo guru-guru tengku ajuan saja ban bengesepo tengku Pansinas saja. Beten kula sareng Pansinas saja selaku umat Islam kalaban manhaj ahli sunnah wal jamaah percaya bahwa doa setelah kak dinto sekeremakin ndak bengesepo depak ben eterema. Pertanyaan ini pun lalu mana bisa ya holen seemausin tahlil emausin yasin ekeremi yasin ekeremi sedekah kak dinto orang soleh guru-guru kulu Pansinas saja bang sepo sekatona lebih bagus dari bang bak kulit tibi abak kulit tibi. Lalu napa parlona ekeremi Fatihah ekeremi tahlil ekeremi yasin dan lain-lain epon. Maka batan ku Pansinas saja kudu oning dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mal mayyit ma min mayyitin illa waqad nadim. Dawuh Gusti Kanjeng Nabi sedaja orang yang saya tinggal sedaja orang yang sesedeh tak peduli orang ini kena kanak tak boleh sepo orang saya napan boleh orang nakal orang alim tak boleh orang bodoh sedaja kasta sedaja orang saya tinggal umur kali itu pasti kasta orang semursal orang senakal kasta boleh nak masa oding nakal mon orang sesai orang sekeduan ilmu orang sekeduan amal banyak bahkan tinggal amal jariyah morok santrene banyak santren juga ngamal lagi ilmu nah napa nak kiki kasta engki kasta sedaja orang sesetu ni kasta orang senakal orang sesai kasta napa boleh orang se nakal maka na perlu ekeremin Fatihah ekeremin sedekah. Dime ceritakin berhastung sahabat kak dinto nyamanah sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sahabat Sya'ban kak dinto sestung sahabat se rutin istiqomah berjamaah sareng Gusti Kanjeng Nabi lemu bakto bon tempat ini kalau lengan le jadi Sya'ban kak dinto mau Nabi berjamaah nang masjid Gusti Kanjeng Nabi niku bade sabda ada kir kanan tu batu terus dah niku akhirnya setung ketika salat nika mau didirikan niku biasa Gusti Kanjeng Nabi atau le kebudi atau le dek ka jamaah yo latih sareng Gusti Kanjeng Nabi mik pola bade sahabat sebiasa berjamaah lo berjamaah mon sakit deki isaput mon ruwat masalah engon deki isompeng nika kebiasaan Gusti Kanjeng Nabi jadi setiap asalat etetenin kebudi kapan bi Kanjeng Nabi kali itu yo latin ternyata Sya'ban nang patuh barak dajah nika sobung lo hadir pakun yantos sareng Gusti Kanjeng Nabi lo bagi akamat lo kelu antos wala Sya'ban terlat torok jalan antos Sya'ban kelu yantos sampai abid Sya'ban pakun kilo rabu
Akhirnya salat subuh langsung akin, salat subuh laksana akin. Selesai salat begitu Kanjeng Nabi lestari dari salam, Kanjeng Nabi mereksanin ndak sahabat saya budi. Sahabat melok datang kamma. Sahabat jawab kurang oning kento. Bade setau kabar sahabat. Punten. Bade saya tahu dak roman sahabat. Engki. Akhirnya Kanjeng Nabi ada bu ayo entaren. Bade apa sahabat melok hadir berjamaah. Soalnya kalau hadir berjamaah mun kulibi sampean lo hadir kira lo kita nyakin lah kalau biasa lo entar nih. Saban yen tari sareng Gusti Kanjeng Nabi sareng sahabat-sahabat selain. Adarat bekto kisah adarat lo akadi semangken. Ternyata compong saban kadin itu jarang dari masjid kadin itu kurang lebih 3 kilo. 3 kilo saban nika lemu bektoh berjemaah terus, hadir terus. Nika adarat mendarat di kejang semangken. Akhir kapan dapak dak compong saban Kanjeng Nabi sareng sahabat ngolok salam keluarganya Sya'ban dan badan mular ternyata Sya'ban atinggal lomor. Jadi satu-satunya margah Sya'ban ka dinto lo ikut salat berjamaah atinggal lomor. Pas rajin ka dinto matur dak Gusti Kanjeng Nabi gelek kencacak sumenep gelek kakak kento para sedeh para sekara teh kakak kak dinto ada bu telok kalimat kula lo ngerti cepong rajin. Kanjeng Nabi penasaran tanya aki sareng Gusti Kanjeng Nabi ngocak dem gelek saban separak mati ya cepong rajin gelek kakak ni ke ngocak ada nih aduh melok jawon nengenang pas ngocak boleh aduh melok seanyaran nengenang boleh pas ngocak aduh melok kabi bayi 3 kalimat mari ngelafadaki 3 kalimat kan itu sekejap ki saban tinggal lomor saban sete akhir bi Kanjeng Nabi jawab hede tro tawa apa cang lakin hede gelek ruah 3 kalimat ruah hede tro tahu bingko cerita akina engki Kanjeng Nabi jawab orang Islam ketika para mati ya maka tayangakin gembarakin amal-amal semasa oding pekaton ketika abeng para sete saben para mati pekaton gembara abeng seentar masjid benari seentar berjamaah sampai lemu bekto full pekaton tayangakin cerita masa oding kapan para mati ya juga di pekaton ketika sakben kadito ada dek masjid jauh nah 3 kilo sehari 5 kali pekaton bade pekaton gencer pekaton derajat nang akhirat pekaton balis pagi aja pun Allah kapan pekaton gencer serajen nikah sakben kasta pas ngocak aduh milo pejawon rah pemiking ning 3 kilo cek saking 10 kilo tak rajen gencer di ke kasta padahal nikah lah ada 3 kilo sehari 5 kali. Terus pekaton boleh ketika sakben nikah sing malam para subuh berangkat ke masjid kangkuing laksanaki salat berjamaah. Bekto kadinto kebadan cuaca celep. Jadi sakben ngangkui kelampi dobelan. Seluar juba, sedalam genteng. Tengah jalan mangki orang keceleban. Orang selok keduan sapok mulai tolong orang li mati bisa ban kelampi seluaran niki bagi sapok akin sehingga orang niki selamat dari mati nika amal bagus makanya katon akin juga gencer sakban saya abri kelampi sehingga nyelamat akin nyaban orang dari mati pekaton gembera gencer pekaton balis pekaton nika sakban kasta polen ngetelak genceran secek raja nah aduh milo saanyaran boy bingko saya bagi mi selajuan walau saanyaran siang kuiti bi sedaluman situng waktu juga dia katonakin ketika sakban kak dinto perjalanan dek masjid nika
ngibe bekal, ngibe sanguh roti 2. Pangki tengah jalan mangki orang juga kelaparan para mati ya. Bisa bani bagi situ. Saya napa lo saya nih? Saya napa lo saya? Saya. Orang para mati ya bisa ban tolongin paringi roti situng sehingga deer orang ini keselamat dari mati. Pakaton juga genjer sareng Gusti Allah taala seraju. Sakben kasta juga. Aduh, tahu dah ieu bingkoi bagi kapi roti 2 roh. Genjer cek rajan. Nika kasta juga. Nika orang soleh. Orang-orang se bagus tanpa pamrih, orang se beramal ikhlas karena Allah taala nika juga ki ngatonakin rasa kastah polana lo nambai kebagusan epon. Maka betapapun bagus orang kadinto ketika menjelang ajal, menjelang sakarat, orang kadinto pasti agresah kastah polana lo nambai ibadah kelaban sebab mungkin. Para agu sangat mujaki mangkana tunggu panjenengan sedaya ngiring cek bambu, ngirim sedekah, ngirim pemausan, tahlil dan lain-lain dak bengesepo karena kadinto sangat yantos bersangat bunga sareng para sepo sebade dalam kubur napan pole orang sepo dan guru panjenengan sedaya maka jebun kanjeng Nabi berru abaakum tabarrukum abnaukum sedekapi bagusin keteen orang sepo napan pole orang sepo sebade dalam kubur maka manabi sedekapi gelem gete orang sepo maka hede bakal kegeteen bakal yestoakin sareng nak potona orang serajin ngerebain reng sepona mon mati juga bakal erebai sareng nak potona orang serajin ngirim peteha ngirim tahlil ngirim yasin dari yang sepon sudah dalam kubur ni kejugan mon mati bakal iket yakin bakal ikirimin peteha ban yasin ban kalimah thayyibah selain kapan abang badenang alam kubur sareng nak potona ban kak dintoh bakal dadi kemuljaan deka tengku panjenengan sedaya sareng nak foto. Orang selok getih tidak bangesepo napan pole lok hormat. Napan pole lok sopan. Orang kadinto lok bisa mulja. Orang kadinto lok bisa dadi orang jejeh. Maka ceritakin jangankan tengku panjenengan sedaya teguran Kak Dinto pernah etebe aki langsung dak salah situng Nabi nah Gusti Allah Subhanahu wa taala Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi Nabi Yusuf Kak Dinto Nabi se napa iketengki sareng tretena sehingga elempar ke dalam somor ben akhirnya pangki sareng rombongan menteri dari Mesir pas adopsi tetiaki anak angkat pada akhirnya makin Nabi Yusuf kadito keduan kuasa keduan pangkat karena reng sepona keluarga Nabi Yusuf kadito benang Palestina kadito terjadi paceklik terjadi laib sedangkan nang Mesir kadito makmur murah maka keluarga reng sepona Nabi Yusuf asmana Nabi Yakub Kak Dinto boyong di bektah sareng Nabi Yusuf dekah Mesir panggil kangkui ngaledek Mesir ketika rombongan orang sepo Nabi Yusuf Nabi Yakub Kak Dinto dapat ada Mesir dapat ada delemah Nabi Yusuf ini kan Nabi Yusuf pakun alengki nang kursi dek nika reng sepo dateng Nabi Yusuf pakun alengki nang kursi lok turun dari kursi le ragara nika ragara Nabi Yusuf lok turun dari kursi ketika reng sepo nerabu deke tegor edukanin san Gusti Allah taala debu wa izzati wa jalali la ukhriju min sulbika nabiyan Allah taala sampai asompa demi kemuliaan Sengko tak bakal mekeluar situng turunan dari nak poton heda sidati Nabi. Akhirnya bener saos nak poton Nabi Yusuf niku kebabah sobung sidati Nabi. Ragara nikah perkara kene nih ketok. Reng sepo dateng
anak duk toju ekor sih lo toron lo ngormat ragara nikah nak poton sobung semulja nikah nak potona nabi. Jadi makanya kulu pancina sedaja terogaduan nak poto sae sejaja semulja lo pati lo ning patikan ngereken nengku kena poto sepenting agat yakin reng sepo nika makin Allah Ta'ala senatah nasib nak poto bakal pemulja seterusnya amin Allahumma amin. Para bu sang amul jakin selanjutnya pun inti dari moloten Kak Dinto tak ada lain mau selawat senyak benyang dak Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Selawat Kak Dinto salah situng can becan meskipun kula panjenengan sedaya lo paham pakun digencer sami sareng maca Al-Qur'an. Maca Qur'an kula panjenengan sedaya paham lo paham pakun oleh gencer. Maca selawat bahkan ada bakin sebagian ulama tetap gencer walau birriya meskipun alaman meskipun pamrih meskipun troya lemoreng dia bagi sebagian ulama ada bu walau birriya ini saking muljana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bencukan maca selawat zaman semakin ben seterusnya kali itu sangat penting. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi adabu salatukum alayya zakatun lakum au madharatun lakum wa fi riwayatin. Maca selawat kula panjenengan sedaja dak Gusti Kanjeng Nabi kadinto dadi sarana mebersih abe dari kotoran-kotoran dusah otabe kotoran deeren. Manabi dusah kula panjenengan sedaja lebihnya apa ngerasa kemes dusah kemes lo dusah keng hanya abe kadang kimak kila tahu cek dusah pakune lakonin tapi mun deeren kadin tu kadang abe lo apa ngerasa pangrasan abe deeren kadin tu halal nyata lo halal. Kenapa? Karena sajian akhir zaman sajian kebudi kadin tu deeren sehalal sajian melarat. Maka Kanjeng Nabi satu hadis ada bu hadis kadinto dipertentangkan sareng ulama khairun nas ba'dal mi'atain al-had la ahlalahu wala walad. Paling bagus menosa semarin 200 tahun dari setan Gusti Kanjeng Nabi Kak Dinto orang sehidup ringan kayak itu lo gaduhan keluarga lo gaduhan napoto jadi orang seodi nang tenang lo berak budi lo berak keluarga lo berak napoto sareng ulama bahas cek ring biasa nah hadis nih ke sebiasa dapat tazawwaju ayo abine anak banyak Kanjeng Nabi kemudian bakal berbangga-bangga kalaban anak kalaban umat banyak biasa hadis kan dek nikah mipah pada hadis dia sebagus lo banyak anak foto lo banyak keluarga ada maksud ulama ada buakin ternyata kenapa beda debu ketika dinto pola nah semarin 200 tahun dari setan Gusti Kanjeng Nabi kebudi Kak Dinto nyari rizki sehalal ini kesajian melarat mungkin nyari rizki gampang jangan kebudi jangan gampang artinya kulu panjenengan saja kipadoning tembang lambe semakin Kak Dinto lebih makmur kina hunten jadi PC sajian murah deeren sajian nyaman mana bisa zaman lambe kulu ki enga terus ada apa nasi pote cukup ajem ni kemelok telasen lo tekah cuman lambe semakin nasi pote benari masalah ko ajem ni kenapa jangan sampean kenceng lo kenceng
Lambek orang sakit marga kurang akan. Semakin orang sakit ni ke polen banyak lu akan. Sehingga resep dokter lambat bi dokter semakin lain. Gula ki engak menabi sakit sareng nyek ni ke suntik kakin. Ni ke dokter ngoca ada ni ke. Banyak akan yo. Orang banyak akan sehat. Pengakak akan banyak le tuli beres. Ni ke cang lambat. Semakin mon orang periksa ke dokter, dia ke bi dokter sengak tengati sengakan janyak banyak, akan kapi kencing manis. Lain. Berarti mangken ni kesajian mora, rizki jan mora. Lambak ki mana bi terwasa ni nah kelampi usaha telasen ni kemunandi. Mulu andi ki eventer zaman lambak. Semakin orang meli kelampi sekenceng. Teti sajan kebudi rizki kak dinto sajan gampang. Tapi rizki sehalal sajan kebudi sajan melarat. Anapa? Karena semarin 200 tahun setan Gusti Kanjeng Nabi zunub dosa sebiasa diistilahkan kalaban istilah jahiliyah. Ini ke mulai berkembang pole, mulai datang pole. Jadi nu zaman jahiliyah rizki kan itu ampun rosak. Orang cara transaksi salbut riba yang kepada transaksi biasa. Ini ke zaman jahiliyah. Kanjeng Nabi yutus kangkui metepak kadintoh sehingga ibadah acara pemutihan. Maka dibuakin dalam Al-Quran laisa alaikum junahun fima ta'imtum. Jadi cobakin ketika Abu Bakar kak dinto mereng ayat-ayat riba, Abu Bakar apa sosa de remah seekakan kulah nang zaman jahiliyah. Akhir turun ayat kak dinto sejak semakin rizki nikah halal kapi selamba mareh selamba temu lamba pokong sepenting keadaan sampai terjadi riba. Akhir bi Kanjeng Nabi tepak sahabat-sahabat pada jauhin riba transaksi kadinto sesuai syariat. Semarin 200 tahun kadinto mulai berdepole transaksi jual beli orang nyari engon nyari rizki kelaban cara selo bener. Mulai situng orang kantan ada nikah bersitung orang nakal ngico ajem kene roskoros jual paju saya ketebu jual dak baru ngenase ajam kene potong dadi 5 porsi jual sareng orang napa sareng baru nase gila jual gendu 20.000 oleh PC 100.000 maka 100.000 nang orang saya jual nase nikah PC haram seketebu nang orang saya jual ajam gila oleh nang ecok haram kia seketebu beli beras sekeluarga haram kapi 100.000 nang orang saya abarung kese pekolak beli pelapa beli neko haram kapi akhir ajam kene sekoros argan seketebu gila sebulan neko lah 7 jutaan lahir dari PC haram. Terus makin pertanyaan lamun kulu panjenengan sedaja tedeer dek PC haram ni kekeng lo oning dosa napenten lo dosa jarang lo oning lo dosa Buddha mentanyakin di malaikat ada ngakan PC haram dua aru adeng dari ajam seekeco nyaman aja sampai jauh kulu lo oning pak. Tapi meskipun kulu panjenengan sedaya tedeer dari perkara haram ni kalau oning ben hukum lo dosa kadinto tetap ngefek dalam hati perkara haram kadinto oning lo oning tetap ngefek dalam hati ini kepada sareng orang minum racun panjenengan sedaya lo oning cek nih keracun tekos lalu bisampean yontal dosa penten lo tu sajeng lo oning
Mentem na benten. Mentem na benten. Mentem oning lo oning tetap mentem. Keng mon oning tusa, mon lo oning lo tusa, keng pakun kelenger. Pada sarang perkara haram kento. Manabi kul pancina sedaja oning ni ketusa, manabi lo oning lo tusa. Tapi tetap geli ke ate, tetap tiar ke ate. Makanya neng taklim, neng kitab taklim kali itu engak pas engak. Nak kana santri sing ngaji, senyari ilmu, sorote ngate mun adeer, maka lo bagi adeer nang pasar, lo bagi adeer nang baru. Dika dari ngate nah arapa? Aten takok geli. Mun geli deki melarat ilmu semasuk, makin masuk deki lo manfaat. Karena deeren se haram kak dinto sangat berpengaruh dek ke ate se kenyebabakin ate kak dinto geli. Napa ne pole las jelas one. Napa ne pole las jelas one. Karena debakin Gusti Kanjeng Nabi adabu qaswatul qalbi min kasrati dzunub. Tiar ate, gelin ate, kak dinto ragara benyang dosa. Orang ala dosa, kak dinto nyebabakin atena geli, lok medes lebele. Wa kasratu dzunub min nisyanil maut. Orang kak dito bisa bengal ala kutusa, benya ala kutusa. Kak dinto ragarana lopah dekah pate. Di ngereng balin pole qaswatul qalbi bin kasrati dzunub. Tiar ate ragara benya alakoh dosa. Wa kasratu dzunub min nisyanil maut. Benya alakoh dosa ni keragaran orang lupa dek kepate. Orang kadinto bengal alakoh dosa. Polen lu apa ngerasa abeng cek mati. Ota apa ngerasa abeng cek mati keng tangi. Niki nyebabakin orang bengal ala kutusa. Maka orang saya pakai ngak kelaben peringatan pate. Lalu orang ini kalau medes, maka orang ini kalau medes maki balen sera. Orang ini pakai ngak ce abeng bakal mati ya. Tapi orang ini kepakun ala kutusa. Ini kemakai balen jenderal lo medes. Karena nasihat sepaling tajam yang kita itu nasihat pate. Kan orang ini kepada orang kapi, cek sedejane bakal mati ya. Ben mati kak dinto lu asam aja. Mati kak dinto lu ajenci. Dimen cerita akin zaman Nabi Sulaiman bada situng orang ketamuyan. Di bada tamu nuk labeng. Kapan buka tamu ini kak lu aca-acaan. Keng leneng-leneng ya deng labeng. Tuan rumah bingung. Tanyakin bi tuan rumah. Sampai dari kemah pakun nengeneng. Sampai parlo kesera pakun nengeneng. Sampai parlo napa pakun nengeneng. Tamu ini keng leman dengedo ada tuan rumah. Akhir tuan rumah ini ketakut loh. Tamu ini ya. Siapa lu aja wap manteng ngedok engko lo kenal. Deki tamu ini malaikat. Akhir tuan rumah ini kekipo. Kipo entah dok Nabi Sulaiman.
Nabi Sulaiman, kula ketamu yan, kula lo kenal tamu ini kah? Bi kula siapa lo nyaut? Patabarin masuk lo masuk. Keng lemantung dah kula do. Kula takut, pah bulun kole kula jaga kapi. Tamu ini ser malaikat maut seran. Cangoreng ni. Ni kecorak nebunya bekula ni kau. Le kemarin ada remba bahasanya. Saya pun Nabi Sulaiman. Dek ni kebain. Sampean kan bisa nunduakin angin. Angin bi sampean ni ka esoro bisa nurut. Tore dek ni kebain. Kula nyon toron, kula nyetup akin angin. Dekan angin ni mendak Nabi Sulaiman pada Nabi Akas kisah. Setup, pemangkat, setup pemangkat. Kula nyetup akin angin, kula ke buburu ke jauh. Takut itu bu bi malaikat itu. Habis Nabi Sulaiman tekanin. Oh iya ayo, nyetup akin angin, ya deh ke bu akuin. Ke jauh, pesanta. Kapan santa ada pada situ kenangan, orang ni kemati. Langsung mati. Depak ada tujuan ni ketoron mati langsung orang ni. Habis Nabi Sulaiman tanya akin malaikat. Kan sampean gila senamu itu. Engki. Kan berarti sampean malaikat maut. Engki. Loh, dari memilih oleh tebu gila nang roman ro. Tadi aku kula segeton, mangken kula kapan ajeling ni geton ni ka surat perintah nah. Fulan bin Fulan umur seneka mati nah nang kisah. Kapan yen tari bi kula beri roman nah. Benih ni bener mati kisah ni ka. Bener ni ke perintah ni cabut borok jauh borok. Panjen tadi bi kula orang beri roman nah. Ti nang kula laki lopot ya. Untung orang ni pahentar ke sampah minta sampai ke borok. Langsung itu bu bi kula pandepai borok. Teti orang ni kah? Dan kula panjenengan sedaja keborok ketemu ni kesenyata nah nabeng patih. Monos sekak dinto sajen areh sajen entar kepatih. Jadi mangkana orang ni kah manabi napa semangken osom ulang tahun. Ulang tahun ni kenapa? Bertambah umur. Beri bertambah umur, kurang umur saja nah. Tambah umur, tambah napan saya tambah aja sajian kurang. Teti orang kak dinto kulupan senang sedaja manabi abe kak dinto. Takdir teti orang saya. Ki manteri takdir teti orang saya. Saben areh ke barat ke timur nih entar ke swarga. Kapan mati muka labeng swarga. Karena barzah kak dinto labeng swarga. Sebaliknya, naudzubillah. Tak dulu dah pokoknya naudzubillah apain mumpas abek ni ke takdir orang palang ni ke barat ke timur ni ke entar ke neraka ke laut entar ke neraka sajalah semak ke neraka ke doja entar ke neraka ke barat ke neraka kapan mati ni ke muka labeng neraka anapa pola nang barzah nang kubur ni ke labeng neraka. Jadi kul panjenengan sedaja odi dapa itunya kak dinto penentuan untuk alam-alam selanjutnya. Monos kak dinto makhluk abadi. Ada marian. Kul panjenengan sedaja le kadung ilahirakin dadi monossa. Ada marian. Abadi. Ju'ila lakumul abad illal intiqal. Monos kak dinto makhluk abadi. Ada marian, ada matian. Lo ki anu som corona aku jok yang mati. Aru mati apa njok? Lo mati ke ngale. Hanya ngale tempat. Dari dunia ngale dak barzah. Dari barzah ngantos kiamat. Kapan mari kiamat petangih dari kubur. Mari petangih kubur makul panjenengan sedaja menjalani proses akhirat. Bertempengan, berbitongan, berteteh berakhir makin neng dua tempat. Milih kulu panjenengan. Milih tempat. Swarga ta neraka. Kapan kadung masuk ke tempat ni ke final ni ke swarga ta neraka, ni ada marena. Dadi mangkana manusia ni ada marena. Makhluk abadi. Mun mati ni ke ngalekan dengan kengan. Ni ke kotui kengain. Kotui kengain sarung kulu panjenengan sedaja bahwa kulu panjenengan sedaja bekal ngaliah de tempat ni ke sajen abadi.
Para buang muljakin orang manabi orang kali itu kieng akapati. Orang ni kalau kira ala kutusa. Orang ni kebengal ala kutusa polon abang apa ngerasa ki tangi semati ya. Lambat ni ke cerita akin dah ni. Baru situng orang nikah nakal. Orang nikah lok sai, betek lok sai. Karena orang nikah betek lok sai, nyengit, maka kapagelin sekapin orang. Tetangkun baci kapi. Anang bengal, binina lok hormat. Karena abang cuba betek. Karena orang nikah sobung sehormat, maka abang nikah sedih. Sedih kepikiran apa guna nungko odi. Apa guna nungko odi? Engkau mengkadi orang ada hormat deko. Engkau lawan lemati boy engkau terus bunuh diri. Tiap bunuh diri bit lambak lebih dek yang semakinan osom nung Suramadu ni orang laku antara bunuh diri. Padahal bunuh diri gak dinto tu seraja gitu. Tidak biar debu mantarodda min jabalin famata fahuwa finnar yataradda fihi abada. Orang yang loncat di atas gunung pas mati nikah bunuh diri maka masuk neraka kemudian aloncat terus nang tak nang gunung dari gunung nang neraka aloncat mati. Wa man tahassa samman faqatalahu fasamu fi yadihi yatahassahu abada. Orang se abunuh diri kelaban cara nginum racun pas mati maka orang ini kemasuk neraka kemudian nang neraka ki nginum racun ni kah di Bali. Dadi nung dunya nguntal baygon. Nginum baygon mati. Kemudian ki nang neraka nginum baygon. Berarti nang neraka bade baygon Pak. Bode kemudian. Orang ngaloncat di Suramadu guys mati. Dia masuk neraka. Tu seraja. Kemudian kalau loncat kiau, berarti Suramadu bade nang neraka bode. Ketemu aja Nabi. Orang kento karena abang lapang rasa lo hormatin sareng orang-orang sekitar bahkan orang-orang terdekat. Tetapi orang ni keterus bunuh diri. Entar dek guruna. Kan entar dek kenangan perempuan. Dek neka. Kula neka odi lo gresah. Lo temu rasana. Tetang kebaci kapi dek kula. Bini bengal dek kula, anak lekah laban dek kula. Tetapi kula mengkadi ni kalau angan lemati apa ini. Oh dah ya. Mungkin pokok kula mati apa ini. Ya mon mati ada ya dah ya. Bi guru ni ka ebli putol dah ni. Ada racun, keng lo pati keras. Ada enom bi ada setia. Deku ni ka seentar dekera kolema. Deku ada kolema suri lemati. Cekpon guru nah. Ada enom setia, deki ada lok pati keras dosis, lok pati kereng. Paling deku kalau lemak suri hede lemate. Oh ki pon. Akhirnya enom. Karena abang ni kelebulat, letek kelebulat, seku enom. Kapan enom? Orang ni kilapang rasa. Lamun seting ko mati ongku. Saya le enom dia. Deku kalau lemak jang guru dot mating ko. Akhirnya preman orang ni. Dia pak kecompong orang ni ka sebiasa na lo leole dia keluarga na. Ni ketorok jalan meleleole. Nang kendangan. Maki dia jeng ko deku mati kia. Engko atru abli nang kendangan dia tang keluarga. Biasa lo leole mona jalanan meleleole. Meli anggur, meli cerbuk, meli roti, bagi dia keluarga na. Pani bagi dia keluarga na. Keluarga ni ka sebiasa na ngamuk. Ni kehormat. Binin ni kebiasaan ngomel senang kira biasa orang bini mau nilaian biasa ngomel nengenang lah kan. Nilaian akhir binin ni kesenyum biasa ngomel senyum katina apa sampean cerita na neng lakon ada remah pokok ngeramah. Anang juga hormat anang nyongkem cereng ni kelepela kan kona. Akhirnya sebiasa long nolongin neng Roma orang ni kelong nolongin. Asapuan Romana soalnya bang lapang rasa dekung kok mati kolema setiap kebenang kenangan akhirnya asapuan nolong ibu kombo kesering kes Romana kapan bekton abojong sing deku mati apa boleh abojong mada abojong ngaji soalnya udah terbayang deku kolema abang mati
mari ngaji entar ke anang adunging bi anang kesempatan terakhir de kungko mati dia. Terus apa aja ngaji kapan sing malam sing malam ni kebini na tedung anang tedung ni ketokui ni jeling terakhir de kungko mati dia. Akhir apa aja malam apa aja pokong sepengoningan ibadah abang ni kelakonin kapi kapan deku kulaku ni kemang kada alakoh ketetangken ni ke sapa kapi ya sedekain akhir tetangken pelak kapi orang na sekitar ni ke pelak kapi abang juga pelak akhirnya kapan sekitar lemari duhur orang ini kekir-pikiran loh oh diri nyaman ternyata aning beri orang dong ku amusuh kapi setia ternyata orang pelak kapi kapan kau pelak orang pas pelak kapi lamun dia yang kok lo traumati ya boy man kok semati tapi racun kadung ye nombing kok gila demer ya terus orang ini kekir-pikiran ajalan orangnya apa kapi cing abang le pelak siapa orang akhir orang ni ka berkah entar de guru na para kolema entar de guru pong kilo kolema polami guru andi penaber kok terobur semati ini jadi kolem pak berkah entar de guru na pak lu heda kiba de ki anande kilo mati enten je pong sampean kolema semati kan ki kolem pak mungkin iya derma ada tanya akin aduh ternyata oh di ni kesenang pak de, kula beri je sompek ke de, ternyata mangken ni kesenang, orang ni kepelak kapi de kula, bini kula kete, anak kula hormat, ternyata kula mari abojo ngaji, senang tentrem ati, jember, ternyata di ni kenyaman, kula terobur semati de, kan mende kejaran de, ada cang guru ni pegawai, tenang. Lok mati saya nom hede je benih racun engkau le tahu lah kar hede deki bakal apa diko enja benih racun ja ternyata bi guru ni kala kalian benih racun saya nom keng male sadar je abang mun mati je abang mun engak kepatih orang ni dok kira laku dosa ragaran kulo panjenengan sedaja mangken bajeng isah kilo bajeng isah tak polo na abang lapang rasa je mati napa abana tahu bala malaikat dah ku hede mati kol sanga semalam maca Quran apa-apa ke sedekah kapi pola na abani kalau gelem sadar je abah ni kematian mas kele bado orang mati wajulah kalau bejan mati lah kalau tua kencing manis abid jual abah kira gelem enggak maka itu buakin gak dito kasratud dzunub min nisyanil maut. Selanjutnya pun wa nisyanul maut min tulil amal. Lop pada kepatih. Kenapa orang ini bisa lop pada kepatih? Min tulil amal. Polena banyak kerenaan. Banyak pengetero lanjeng ngenangen. Orang ini lop pada kepatih polena kerenaan rencana banyak lu lo cukup ngerena abang tibi bahkan kerena anak deki tang anak dorem ya mari anak himu tang anak cukup deki kompoi dorem kompoi anak kompoi deki dorem kerena kapi maka bidir ada bu kota lani hamu yaumin lam udriku matiin sengko mepalang dak sengko mikir situng ari sengko lo nyapo dak ari dia monos sekadin to perwet mikir ari si abang lo nyapo dak ari arten mungkul pancenah sedek mikir abah tibi engon lebeda deer sampai mati cukup masalah abah nikah mikir 100 tahun lagi padahal 100 tahun lagi abah le mati lan pikirin anak deki umurah sampai saja pagi kompoi mari kompoi piyok pikirin kia teti abah nikah akhirnya sampai jangka 100 tahun padahal umur abah kengkari 30 tahun lagi nikah semepalang abah ngerena bektoh si abah lo kira depan lo tahu abah selo depan ada bektoh nikah jadi nyaman nikah lanjeng ngenangan banyak lu kerenaan ben nikah lakar sepen manusia biasa menjadi ini kena kali biasa karena kanjeng Nabi ada bu yahramu min ibni adam illal isnain kapi dari nak foto dari manusia kak dinto bakal oleh tua kecuali dua perkara
Apa selok gelem tua? Al hirs wal amal. Lebur dunya tamak bi banyak kerenan. Ni kalau gelem tua ni. Monos ni kesajan tua sajan berkurang. Kecuali dua ni kejana tambah. Monos sekadin toh umur 17 tahun ganteng. Umur 3 tahun ganteng. Ni kejan kebudi sajan cuba, jan kero. Monos ni kesajan tua asal kuat, sajan lemah. Asal pinter, cerdas, sajan tua jan kurang. Sajan lo cerdas, akhir ngeloleh, lo yang apa-apa. Kecuali dua ni kejan tua jan teti. Lebur dunya, tamak ke dunya bilang cengenangan. Ni ke sajan tua sajan banyak, sajan tengki, sajan tua sajan banyak kerenaan. Akhirnya enggak napa lupa dekah semati. Lamba bedoreng lo percaya. Cek monos sekak dinto lanceng ngenangan. Bedoreng kafir. Orang kafir kak dinto lo sengaja mele deeren mele nasi rekan mele nasi pecel gempeng. Pas neng bungkus nikah bede tolesan nikah tepat ada debu Kanjeng Nabi. Tulis tidak nikah hadis. Lau anna libni adamah wadiyaini min dahabin latamanna ilaihima salisan. Hadis dan nikah. Cek saking monoseria andi 2 curang dari emas. Andi 2 curang kok sabi emas. Maka monoseri bakal tero curang senomor telo. Ini kenyaman monosa. Maki andi curang somor 2 curang esim emas dubiki. Ini kita telo. Ini manusia. Wala yamla'u batnahu illa turab. Ben lo bisa makenyang, lo bisa mepuas dan manusia kecuali tanah. Maksud tanah ini kemati. Orang kafir ni kesambi ngakan nasi pecel ni kesambi maca, sambi kir-pikiran. Pas beda tulis ibudi Muhammad. Jadi sengocak dia Muhammad. Akhirnya orang kafir ni kesoki. Kira-pikiran dia. Mosok yongku mon orang andi emas du curang. Paki terotu ngaki mosok yongku sengocak ni Muhammad ni nabi dari Islam. Akhirnya orang ni penasaran. Tanya akin. Muhammad ni siapa? Oh, Muhammad ni nabi orang Islam lo pernah lecek, pasti bener. Muhammad ini lo kira acaca kecuali wahyu dari pangeran. Muhammad ini lo teman acaca karena betibi. Cacan Muhammad ini pasti perintah dari pangeran. Ini kecepon orang saya tanyain. Akhir orang ini kan, wah mosok, mulan di embah du curang pagi terua boleh, lo kira. Akhir orang ini kepenasaran bukti akin. Jadi orang kafir sesoki ini kah nyari orang selaib, nyari orang miskin. Nyari orang miskin berinah dunia. Nyari mangki orang miskin heden ndak bingko beri dunia. Ndak macam orang miskin orang lain tabai dunia. Ndak. Ayo heden mun ndak ayo norok engko andi tanah di selipar deki heden ngalak sekarpe heden. Oh iya tepak je tepak. Akhir mangkat. Si orang sesoki ni kah orang kafir sesoki ni kena pak jeren. Orang selaib ni kah ya deret nyaman orang lain lebih biasa orang lain ada deret. Akhirnya kebo. Area sepengotel ang hedri tang tanah kapi. Hede mun terol ngala. Sekarap hede. Sekarap kulpa. Iya sekarap hede. Sampai kakak mau sekarap hede. Ngokor tibi hede. Keng bet tese mulai omber are sampai sorop are. Lo lebih dari dia. Oke. Berarti orang ni kah sekilong sorop are pon leyap siap nang tanah ni. Ngebu patok pak biki. Patok ke tanan betes. Kapan omber are langsung matok orang ni kah. Patok. Nang kento pak betes patu timur dajan ni kah. Iya ayo terus lalu kirit patok selain aja. Kirit. Jadi patok sekali telok ni ke kirit. Kirit dari timur dajan ku borok terus. Itu orang bunte bi orang sesoki. Orang sesoki ni kena pak jeren. Selain ni kah ada erat ngibu patok atau biki. Itu orang bunte dari budi. Sampai kol sangak kipapun ke borok. Loh, hari kol sangak kipapun ke borok. Dah kita nan sekodem beri deh. Terus sampai dohor kipapun ke borok. Roti ke lauk.
pakun mencirit ke bola. Dek orang ni dem mekar bertanah. Dek kiasa ko dem bertanah ni mulut tikelau. Ni saya ada duhur ki letung patuk. Orang semiskin ni ke saya paringin tanah ni kau terus kubo duhur. Kapan duhur ni kira-kira dah cukup de anak tang anak dek kari kompoi dek. Terus kuboro sampai para asar. Cukup bi kompoi pio dek kita mah pio dek. Terus akhirnya lemari asar ni kau. Kepak bisa sesoki bi orang ni ke bisno pacaran. Damai di meloti kelau patuk akan kali telok. Ya ada lepas nenaung lan para maghrib. Beda kia seko dem betanan he di jadi. Air puri patok. Berarti mari asar ni ke patok tu. Ki kali dua kian. Kan kilo seko apa mungkin kali patok dua ni. Air kelau. Kapan kelau orang ni kah? Terus kelau. Dah sampai hari lepas asar ki pakun kelau. Sikit mereka deki anak tang bini. Anak pak bini tang anak. Deki kompoi lah. Deki sepuh pun terus pikir kapi. Kerena kapi. Akhirnya kapan para sor beki burun masang patok se berok lau karitung kare ketemu. Kapan para maghrib orang ini aburka seteroda pak. Jauh lu pun ada kena patok ke seluruh. Aburka eta abang bicara. Bi orang ini kita abang. Kapan aburka tepak-pak. Kapan tepak-pak orang ini kan nyungsep labu napang tepak ke tanah nikah mati. Kapan dibeli bi orang ini kecolok kasih tanah. Baru orang sekafir ini kepercaya. Baca pole. Berarti penderong busanya Muhammad. Menus seri lo mari molo akan tanah. Mati. Pos sabi tanah colong. Penderongku akhir orang sekafir nikah masuk Islam. Lah munda ia penderongku busanya Muhammad. Ari bani ocak dan badan. Ari pasti dari pangeran dia. Langsung masuk Islam. Tetik ulu pancina saja. Monos senega. Sebisa nak keren akapi. Bahkan aba lo ada pada bekto nikah. Ini kenyamanan tulul amal. Banyak lu kerenaan. Seterusnya watulul amal min hubbid dunya. Banyak kerenaan kadinto po dan lebur kelu dak dunya. Wa hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Lebur dak dunya kadinto bungkana kesalahan. Korbina kesalahan nang alam dunya ni ke dunya. Korbina tokar, korbina perkara, korbina masalah. Dia kekapi bersumber dari lebur dunya. Sobung tokar selain dunya ni ke sobung. Kulo lo pati ngeding, bodoreng lake ngombang bini nah, ota besoker bini nah, lo nyapa dek bini nah, pola na lo apa aja. Lo pati ngeding. Bodoreng setretanan dua atau kar lo nyapa, pola situng lo apa aja, lo pati ngeding. Bada tetangga lo nyapa, kedua polen situng lo ndak ngaji, lo pati ngeding. Sengeding ni kalau kara tokar masalah dunia. Tretan atokar pasti masalah dunia. Sampai torain membawa atokar setetangga tanya agin. Ada tokarnya masalah bejengi, masalah ngaji. Lo kira ini pasti dunia. Soal mana nabi agama lo ikut tokar. Mun bodoreng atokar masalah agama niki keng katon atokar masalah agama senyata dunia nih. Jadi lebur dunia kadinto roksu kulli khotiatin. Sedaya perkara, sedaya urusan, sedaya tokar, sedaya fitnah kadinto pasti bersumber dari lebur dekah dunia. Para abu sangat muljakin. Di kadinto aten kula tormator senatan lah oleh sejam. Jadi sepaling akhir saos pengajian monoten kadinto kudu acerita keistimewaan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Kanjeng Nabi kadinto menjadi istimewa etempeng nabi-nabi selain karena nabi-nabi selain
Kak Dinto dalam sejarah nah, berakhir kelaban atu aki palang dak umat. Ma min nabiyyin illa wada'a ala qaumihi bil halak. Nabi-nabi terdahulu mereka berakhir kalaban atu aki bencana dak umat. Wa ana iddakhartu da'wati syafa'atan li ummati. Dabun Gusti Kanjeng Nabi sedangkan ten kula ki nyaba kula ki nyimpen dua ten kula sebagai syafaat da umat kula. Nabi lamba Nabi Nuh Kak Dinto berdakwah nang kaumah kurang lebih 1000 tahun atau 950 tahun. Saampuna elaben saampuna enah eremiakin san umat pada akhirnya Nabi Nuh Kak Dinto adu aki kepalangan. Akhirnya terjadi banjir sealam dunya mati kapi kecuali orang yang senompak perawana Nabi Nuh. Nika saat dua akin Nabi Nuh. Nabi Lut juga ketika ada wah ngajak dok kaumah Nabi Lut ikebacin elaban bahkan elaban sareng rajin tibi wahalah. Nika Nabi Lut juga adu aki palang adu aki bencana sehingga bumi neneka yang kak orang balik yang cepakin pendem di odi. Neka juga dua nabi nah. Ben nabi-nabi selain kecuali nabi kulu panjenengan saja. Nabi Muhammad punten. Ketika orang kafir Quraisy nyakein Gusti Kanjeng Nabi, ngelemparin Kanjeng Nabi ke laban kotoran. Kota ketika Kanjeng Nabi Kak Dinto lokah nang perang Uhud. Capok senjata nang perang Uhud. Sahabat-sahabat mato da Gusti Kanjeng Nabi ngereng ajunan atua. Male senyakin ajunan ini kepalang. Kanjeng Nabi adabu lam ub'ats la'anan wa innama bu'itstu rahmatan. Enja engkau lo yutus atua cuba, engkau yutus sebagai rahmat. Kanjeng Nabi ki nyimpen dua Kak Dinto. Menang Kanjeng Nabi kesokan, Kanjeng Nabi perang Uhud kalah, tinggal nyoon da Allah Ta'ala, beri kemenangan. Ketika orang kafir aganggu Kanjeng Nabi tinggal mato da Allah Ta'ala. Saltu toh, hedemente bingko beri debun Allah Ta'ala. Tapi Kanjeng Nabi bunten. Dua Kak Dinto tetap pertahanakin, sempen, maneman, karena soone da Allah Ta'ala pagi sebagai syafaat dekah umat dekah tengkul sampai jenazah saja. Kanjeng Nabi lo rela menabi situng bain umat tercabur dalam neraka. Malam antar kurban saja ke aku sebagai umat epon. Amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi juga ada bu. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Engkau odi ya. Debu Kanjeng Nabi da umat ari nyaman dah hidup api. Budian wa mamati khairul lakum. Tak tulu dah engkau budian ada umur. Engkau mati, hari ki nyaman ki dah hidup api. Tidak bukan Nabi engkau diri nyaman dah hidup, engkau mati nyaman dah hidup api. Sahabat mata, manabi ajunan ki odi berada di tengah-tengah dan kulu panjenengan sedaja. Kak Dinto tadi kesayan dak kulu panjenengan sedaja. Nikalah kala patot dan kulu lok mungkir. Ke manabi ajunan sete. Pas napan sesai dak kita ni, kenapan sesai. Kanjeng Nabi ada bu. Tu'radu alayya a'malukum yaumal isnain wal khamis fama kana min khairin hamidullah fi wa ma kana min syarrin istaghfartu lakum. Mon engko mate he amal he dekap tang umat patau de engko lapor aki de engko setor aki de engko tapi amal kula panjenengan sedaja selakone ini setor aki ndak Gusti Kanjeng Nabi patau orang anduleng bajeng berjamaah penjok katoraki orang anduleng seala aku nyari rezeki halal penjak dari bendera penjak setoraki ndak Gusti Kanjeng Nabi bon amal-amal selain fama kana min khairin hamidullah fi mun ternyata amal bagus ternyata langgera rame masjid posak berjamaah ngaji nak kanak kene yang tua ngaji kapi Kanjeng Nabi ada bu hamidullah fi engkau bangga engkau senang engkau asa kelangkungan engkau muji Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya wa makana min syarrin istaghfartu lakum. Mun amal tang umat ternyata banyak dosa nah maka sengkok minta ki seporah dekah Gusti Allah Ta'ala.
Dadi Kanjeng Nabi kadinto sampai semangken ki nolongin minta aki seporah dek kedusan kula panjenengan sedaya. Dadi mungkin abada akin acara moloten nikah ejek dulu apa ngerasa jago keluk ki tangi ki. Ejek dulu apa ngerasa Arya iku bangga bi Kanjeng Nabi ki tangi ki. Kanjeng Nabi bit lambek sampai pagi kadinto amal tu secuba kula panjenengan sedaya minta aki seporah dek ajunan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan cerita kadinto banyak dimuat dalam kitab-kitab kenapa Nabi Musa bin nabi-nabi selain kadinto ketika jahatin sareng musuh-musuh nah paringin selamat di Gusti Allah taala. Firaun kadinto nabi Firaun kadinto raja sepaling jahat. Raja sepaling cuba. Raja sepaling derekah. Diderakan Firaun kadinto sampai ngaku pangeran. Faqala ana rabbukumul a'la. Cang Firaun engkau pangeran hedekapi. Setung bektoh Firaun kadinto amimpeh napa langi rempak. Mimpin Firaun banyak kayak diantara mimpin kadinto. Amimpeh langi rempak. Akhir Firaun susah. Tokang takwil mimpinnya berdatang kapi. Engkau amimpeh langi rempak dia memaksud dia. Akhirnya kebala. Sampian nikah bekal kalah. Bekal bedah beji dari Bani Israel sebekal makalah sampean ngancor istanan sampean. Akhirnya Fir'aun mikir munda iya beda aki pengumuman beji laki selahir tahun setia paten. Jadi nikah orang Bani Israel anapa mator de Fir'aun ngocak de Fir'aun mun bisa cek ben tahun. Jadi tahun semangkin mun laki paten tahun boleh cek paten. Akhirnya Nabi Harun ternyata Nabi Musa nikah lahir neng tepang tahun aman ada maten beji. Sedangkan Nabi Musa nikah makin lahir neng tahun se kosong paten beji. Akhirnya Fir'aun merintah deka anak buan dek staf kapi orang bini sengandung bektona lahir sorope ke kapi okom tahan kapi kotu rembi neng penjara. Mun ternyata lahir bini oleh mole mun laki kotu beli. Kesokan Allah Ta'ala Nabi Ibnu Nabi Musa kak dinto ngandung keng lo kembung. Jadi ngandung keng lo katon sehingga selamat dari incaran orang-orang Fir'aun. Nabi Musa lahir tanpa sepengetahuan anak buahnya Fir'aun. Tapi tetap saja nikah pangki. Situng ketika Ibnu Nabi Musa kak dinto ngancu Nabi Musa kak dinto nangis pas beda tentaran Fir'aun selebet. Karena mbok nikah tako ada deki mau temu tentaran Fir'aun di tangan anak deki beli. Akhirnya mbok kak dinto ilhamin sareng Gusti Allah Taala paringi petunjuk soro pemasuk ke dalam tomang. Baju Nabi Musa kak dinto pemasuk ke dalam tomang. Kapan tentara ni kemoleh keluar ni ke paring selamat. Lalu lama ada bu. Kenapa beji seetono kak dito paringin selamat. Napa napole koleng. Oh bu situng lo luang. Kenapa? Karena kak dito oleh tetesan nurah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kak dito ilhamin pole empung Nabi Musa beji di soro anyu aki ndak songai. Ya anyu aki ndak songai Nil. Ketepan bekto nikah Fir'aun andi anak angkat bini temu penyakit. Temu penyakit boros. Kenjak semangkin temu penyakit kolek, kir-kir lo gelem das beres di antara tamper muntro beres kudu mandi ndak songai Nil laku bari. Ketepaan bayin bajing Nabi Musa sebede-bede nikah lebet nang songai Nil. Akhirnya pahe temu sarang anang Fir'aun semandi nang Nil nikah si atampe dari penyakit goreng pahe kebe ke mana pas tutuakin ternyata baji laki genteng baji Nabi Musa. Terima sarang binin Fir'aun. Binin Fir'aun ni kenyamanan Siti Asia. Sere Siti Asia. Siti Asia kadinto paling bagus orang binin alam. Siti Asia kadinto salah situng orang bini sesangat mulja. Sama seperti Siti Maryam
ben lain-lain epon. Ketika itu tuakin Asia bunga. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu ainil li walak. Cang Asia ari cang Asia untung beaben abe lu andi anak ya nemu anak laki genteng. Karena Fir'aun neka abini Asia neka lu andi anak lo kebecian. Fir'aun neka manabi tero apolo ngetedung bi Asia neka bi Allah taala genteni jin. Sehingga Fir'aun neka kon lakon bi jin. Asia kak dito dipersiapkan pagi dadi rajinah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang swarga. Pangki bi Fir'aun lah ada mi beda baji laki ada kau beli dia cepon Asia asa ayam faana au natakhidahu walada la cok beli dak remeh dak cek reng sampean dia kabit lambe turuan di anak laki lo tikan di anak laki kapan semakin ya bedoreng ater anak laki pahe beli dak remeh sampean akhirnya rayu-rayu Fir'aun ndek akhirnya Nabi Musa diasuh napa kala erabatin sareng keluargana Fir'aun erabatin sareng keluargana Musa. Jika seperti terjadi dak Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ketika Gusti Kanjeng Nabi kadito elang ibekto kene tepang yancu empana Abdul Muthalib. Nah Gusti Kanjeng Nabi juga pernah elang akhirnya Abdul Muthalib atuah ya Rabbi rudda waladi Muhammadan urdudhu wastani indiyada. Pangeran pebeli yakin kompoi kula Muhammad nyari yakin orang sebisa membeli kompoi kula arapa sekejap aki Kanjeng Nabi kak dintoh datang kalaban ekebah Abu Jahal ini kemoson apa ki tanya yakin bi Abdul Muthalib temudi metang kompoi dia Abu Jahal ngamuk hede keng lo tahu dak kompoi hede dia kompoi hede dia mapa geleng kok jadi Kanjeng Nabi ini kak letet timoson Abu Jahal bitki kene. Ari kompoi heder ya kelar karana apa lo temongko mate. Ari kelaparan lo nemu kakanan. Eta untung eta mongko. Bingko kapan epo ongke dak tang ontah. Isaba ibu di tang ontere lo ndak jaga. Kapan ari kompoi heder Muhammad bingko isaba ya dak baru ontere jaga. Engko ari ko tua gonceng dak kompoi heder. Ari gelmegelin. Ti Abu Jahal belis kabir Kanjeng Nabi ki kene. Akhirnya Ibnu Abbas adabu raddahullahu ila ajaddihi biyadi aduwihi kama fa'ala bi Musa hina hafidhahu ala yadi aduwihi. Ibnu Abbas adabu Gusti Kanjeng Nabi pebali dek kembana seelang kadinto pangki pebali dek kembana kelaban perantara mosona pada sareng Nabi Musa selamatakin dari kelakon Fir'aun cara kelaban kala anak Nabi Fir'aun. Pas lama banyak adab seren ternyata tambe gak dintoh lo jauh dari penyakit. Tambe ini lo jauh dari penyakit. Selamat Nabi Musa nih kayak selamatakin Musa. Selamat Kanjeng Nabi selamatakin Musa Abu Jahal. Jadi tambe bi penyakit nih kapolong. Bi orang-orang sepolah mbak gue lebalain. Gue mun telasan nikah seneng napa nedah cukup ajam kelepatih. Nikah manabi mari pasaan pah nedah nika banyak nika langsung moros langsung mencret labi yang sepo nika gampang hede gampang muterolok mencret de remah sekilo ngakan enom kuan enom kada pah mari nika nedah biasa seperti biasa dan nika ampuh ternyata tambenah dari sakit penyakit saya timbul lagi aku ajam kelepatih nika tambenah nginom kelepatih nika ada apa olong tambenah ki otaba biasa orang Madura manabi selo napa se sabenan iku mun enta ada reng mate mangkin tedeur reng bareng reng mate kaangkang reng mate niku pas saben niku tamben gampang tanan reng mate apolo otaba orang mun ada durin niku tanang niku lo bisa elang bonu durin kecuali akobuk dak kenanga olah durin ini kan jadi apolo maka ulama was debuakin ketika bedelala tecapur de enoman de aing niku soro selemakin kapi arapa polon lembang selajana racun lembang selajana penawar lembang selajana penyakit lembang selajana obat
ternyata lakar tampenikah lo jauh dari penyakit sama seperti Nabi Musa Islamatakin sareng Musa nah kata Gusti Kanjeng Nabi Islamatakin juga sareng Abu Jahal Prabu Abu Jakin mungkin Kak Dinto sebisa kedepaten kula hikmah maulid kata pan sepenapan debuna Gusti Kanjeng Nabi ban debun ulama malam mata pakai mutanda dan kula tibi benda aja setaja amin Allahumma amin setaja kekurangan kecangkolangan kelopotan kurang lebih nyon sepora wa akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.